ассалаумағалейкум, біліп жүрімге жазылыңыз, лайк басыңыз, иә, мына жерге басасыздар. Сонда открыть депозит деген бар. Соған басамыз. Так, ақшаны шешіп отыруға болады, кез келген уақытта ашып отыруға болады, иә. Страховка жасалған, мысалы банк банкрот болса, онда сізге ақшаны түбі береді Қазақстан Республикасының. Так, қызыты доллармен, евромен, рубльмен ашуға болады. Қазақстан, да, за страховым казахстанским фондом гарантирован депозит. Жылдық мөлшерлеме міне 2022 жылға түсіріп отырмын. Ұстады да. Жер, так, жер, 2 жылда міне осындай. Так, сұрақ жауапқа өтейік. Қалай, қайда деген. Я, Жусан банк приложениеде ашуға болады, филиалға барып ашуға болады. Так, на одного я депозит аша беруге болады. Так, ставканы білеміз. Так, 10 000 теңгеден, немесе 50 доллар, 50 евро, 2000 рубльден бастап ашуға болады. Я, мысалы, Каспиде 1000 теңгеден ашуға болса, бұл жерде 10 000 теңге. Так, ограничение. Бізге ограничение керек емес. 12 айдан 24, 12 айға немесе 2 жылға ашуға болады. Е, арест, счет аресты болса, бәрібір процент беріп отырады. Так, остатканы қалай шешеді десе, мысалы, 10 мыңға, мысалы, сізде 15 мың ақша бар дейік, 15 мың шешкіңіз келді, немесе филиалдан шешуге болады, немесе өз картаңызға ақша аударуға болады. Сосын банкоматтан шеше аласыздар. Так, счетты жапқыңыз келсе, приложение ішінде немесе филиалға барып жауға болады. Егер приложение ішінде жапсаңыз, қалған остатқысы өзіңіз Жусан банктың карточкасына түсіп, автоматты түзетті, сіз жауап беруге болады. Так, открыть басайық. Так, теңге, доя теңгемен ашамыз бір жылға. Таңдайсыздар, валюта, неше, 2 жылға. Проценты депозит қалған қалайсын, карта аударылған қалайсын, так, на депозите. Осылай таңдаған жақсы әрине. Продолжить басамыз. Так, суммада 10 000 теңге болу керек. Сосын, инструкция бойынша ашасыздар. Осы видеоның астында Жусан банк туралы видео бар. Қараңыздар. Біліп жүремге жазылыңыздар, лайк басыңыздар, өтініш лайк басыңыздар, сіз біліп жүремді қолдап кетесіздер. Подписаться, қызыл кнопкасын басыңыздар, өтініш сіздерде.